Tolhas mai bana sargo di huta derbe do Listra, jadi adong ma di sisa da sisia nama goa si Timoteus, anak nibu Jahudi na posea, alai halak Junani yo anggo amana. Ninggan do beritana, dia tidak kot akadongan na di Listra do Ikonium. Jadi dipanggil do si Paulus maibana donganna tuhat, jadi togion ma disunat maibana alani halak Jahudi negriwati, ai boto be halak Junani do amana. Alai di nama ngaliati akahutai dasida di pasahat mapatik na pinaputus ni aka apostel do situa na di Jerusalem sira do tan nasida. Jadi lam togu mahapok siaw ni aka huriai jalalam ganda torok nasida kanup ari. Alai di bolos nasida do luat Frigia do Galatia, ala diabat to di pagbadia nasida maka tahun hatai di Asia. Jadi saat mana nasida tukan luat Misia, dungi diuji nasida ma Magdalan tu Bitinia, alai dang di luas tot di ni Jesus nasida. Asa diagbis nasida ma luat Misiai, jadi tuat ma tu huta toas. Dungi di dasi Paulus sambung ini di bagasan tu dina jongjong sada halak Makedonia mangelek-eleki bana ia hatana tari bang mahotu Makedonia mangurupi hami alai dung di idana sida alai dung di idanai pitok disakap rohanami ma bokat tu luat Makedonia ari tibang rohanami do nang didokon debata hami tu si nan magi taun bagi tanauli tu nasida. Dungi magpagau mahami sian tuas, mamitok tu samotrake, dungi sedarina tu Neapolis, sian itu Filipi, imahuta sabungan ni Makedonia jala ujahan ni panggom gomigom. Disi mahami manang 3 hari. Jadi di hari Sabat ruang mahami tu badan ni hutai, tutupi di batang aik, tu pertangyangan nani arab ni rohanami, disi mahami udul-udul, maka tai do aka pagopuan na pungulisi. Jadi adong masada pagopuan na mananginangi na magwa silidia sian huta Tiatira partiga-tiga abid hasubba na daulat roha tu debata. Jadi dibukai tu hadi ma rohana gabe di paratiateron ma akan akhir tahun si Paulusi. Asadung tagdi di mana songondongan na sajabu dia poi mahami inama Ol na tutua porsia di Tuhan ni di rohamuna sorang mahamu tu jabuku pola disosoi hami. Jadi lau tu pertangyangan ni pacupang mahami do sadana poso bogu-bogu pangaguding kodang do laba ni iduk ni somang nasian pangaguding onai dipayut di bana masih Paulus dohot hami hut ma jauh-jauh akana poso ni debata na tumipul lido halakon napaboao dalan tu haluau ni hamuna jadi songonima dibai ni bana hari-hari alis sogodo hanisi Paulus disi jadi humusok maibana madok tutot di magiti-hiti ko ni Jesus Kristus dohu dokok ko huak siya ni bana jadi huak ibana jadi huak maibana di nasato kini jadi dong di idai dik somang nai nasawadong be pangomuan si hiri monsian pagapuan ni ditakup na sida ma si Paulus do si Silas disarat matu korang tujoro niaka pangagajai. Jadi togion mana sida tujoro niaka pangohumi nama kuturi hutat tau do aka halakon Jahudi do nasida. Kita do adat naso jadi jaloon mana ihut tonon nami ai halak rom do hami. Jadi hehe mana toro pidopak nasida dengan didokon aka pangomi masih tahu ulus nasida asa disingi. Jadi dong leleng dilisingi didabu mana sida turungan didokon masih jaga hubungan ni mangakamoti nasida situ tu mangihuton paketan najina lunai didabu mana sida turungan pagbagasan momos mapak nasida dibiakon alai mariak tongabong ini maktang yang masih Paulus do si Silas mamuji debata dipatangi-tangi akan atak hubungi. Lai tepuma masa lalu bolon pola lalu ujahani hubungan ni pitok mukap dos salhut pitu
tanggal ma nangkate nasida saluhut na. Gebetak sunggul masih jaga hubungan ni jala dung diida tadak do hape akapitu ni hubungan ni disita mapodang didok nasida ma hapok siai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagasmi los tiba buah nasida mahata ni Tuhani tuibana dohot tu saluhut dengan nasa bagas. Jadi manigo di alam mana sida bong ini diburi ima bogas nilising disingi rungi pitok tagdi di maibana godi sude nasida nasaribe ditogion nasida ditogion mana sida tu bagas na dihobas masih panganon dongilas magohana dot sude isi ni bagas na ala nang poksia ibana di debata cari dung torang hari disug aka panguhumi ma aka opas madokon palua ma aka halaki. Jadi di pagi to si jagu ganganima sahata itu si Paulus donga disuga ka panguhumi asa malua hamu atong guag mahamu magdami mahamu lau ala didok si Paulus matu nasida halak gom do hami kabe di hapataka do dilisingi nasida hami sojolo di pamanat di dabu do hami tu hubungan tung maksibuni manasida nuaing palua hon hami dang songoni ikon nasida do go manogion hami guak sianon dungi di pabua ka opasi mahata itu waka panguhum jadi mabiak manasida dung di bege halak gom do HP nasida dung di bege halak gom do HP nasida jadi gom manasida di apo-apo ima aposteli jadi dung di togion tu balian dia lek-lek ma asa tidak dikon hutai alai dung gua nasida sian hubungan ni lau manasida manopo sili dia jadi dung di ida akadong ani jala dung dia puli bohat manasida.